A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. A for apple. Apple মানে আপেল। B for ball. ball মানে ball। C for cat. cat মানে বিড়াল। D for dog. dog মানে কুকুর। E for elephant. elephant মানে হাতি। F for frog. frog মানে ব্যাঙ। G for goat. goat মানে ছাগল। H for horse. horse মানে ঘোড়া। I for ice cream. ice cream মানে আইসক্রিম। J for jug. jug মানে জগ। K for kite. kite মানে ঘুড়ি। L for lion. lion মানে সিংহ। M for mango. mango মানে আম। N for nest. nest মানে পাখির বাসা। O for owl. owl মানে পেঁচা। P for parrot. parrot মানে টিয়া পাখি। Q for queen. queen মানে রানী। R for rose. rose মানে গোলাপ। S for swan. swan মানে রাজহাঁস। T for tiger. tiger মানে ভাগ। U for umbrella. umbrella মানে ছাতা। V for van. van মানে ভ্যান গাড়ি। W for watch. watch মানে হাত ঘড়ি। X for Christmas tree. Christmas tree মানে ক্রিসমাস গাছ। Y for yak. yak মানে yak।
জেড ফর জেব্রা, জেব্রা মানে জেব্রা।